hafoin susesu realiza konsertu múzika Tasi Fest durante kalan rua tutuir malu, iha fin de semana ne'e ema barak tebes nakonu iha área Tasi Tolu. Halo eventu ne'e sai rame liután, maibé dadeer ne'e haree situasaun sai oin seluk. Bazeia ba observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, segunda-feira dadeer, hatudu fatin konsertu ne'e agora nakonu ho lixu ne'ebé naklekar iha área konsertu nian. Tipu lixu hirak ne'ebé naklekar iha fatin konsertu Tasi Tolu maka plástiku, Aqua mamuk, kaixa mamuk, no lixu sira seluk tan, ne'ebé lekar kuaze to'o iha tasi ibun. Maski iha fatin refere prepara ona fatin lixu nian, maibé volume lixu barak liu, nune'e lixu balun husik lekar iha fatin konsertu nian. To'o agora, seidauk iha ekipa limpeza ne'ebé tun hodi hamoos ka limpeza lixu sira iha fatin refere, kontinua ida-ne'e hamosu tristeza, tanba Tasi Tolu nu'udar fatin istóriku. Kondisaun ida-ne'e hamosu tristeza, tanba Tasi Tolu nu'udar fatin istóriku ida, no mós sai fatin ba turístiku relijiozu importante iha Dili. Tasi Fest lori animasaun boot ba komunidade iha sidade Dili, maibé mós husik hela servisu boot ida kona-ba jestaun ambientál ne'ebé moos. Reportajen Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.